Diwrnod 2. Saer y Sêr. A ffyn dro bore yma do? Do. Ffyn am dro i Llanfair Fechan. Mae rai fi yn ddiheiro i holl digolion Llanfair Fechan am gael y holl glitter dros digolion Llanfair Fechan. Nathon ni'n gwneud llwyth o lyniau, fe ni gyd fyny ar wal gan ni. Gofyn wrth blant oedd meithrin sut oedden nhw'n creu sêr. Defnyddio cyfryngau gwahanol o clai, glitter, paent, siawg, cyfrifiadur. Do. A dyn ni'n cael bolwada sêr. Do. Ie, ac yn ôl i fanna wedyn, ni'n cael ymlaen efo'r stori. A trio gweld beth ni'n gallu gwneud efo'r hunin yma i gallu symud o'r un person i'r llun. Gweld mwy bori.